Joto no phai kaham. Akhe tini bo phuaing aidom bi kiaomo pho phai di, chung Isor ni kautma bai khe tini srah ong pho tini chung khnalai na. Isor ni kautma taoh bo phuaing ni jo wo chung Isor ni kautma khnanaima khe, Sichukra rao ni samung boi ni kautma, bsung sunghama, mtang tanghama nching yo tang 11, bo no se tini yo chung nailai nai, je gothe-mo ni jora wo. Khe phai di chung pore ye chung khnalai na. O Theophil, aini skang ni soimo wo Jisu tang ni akhe phrung ni raisamo soipai ha. Abo khe abo bung saikhouh lamo sichukra rao no Phola Kthar ni deing yo kau rinangpai ye kchuha wo tuisa nang yagmo sal ni jora wo ni kau no. Akhe bung samung raisa chingmo ni ching yo bung no kchuha wo tuisa yagmo ni jora wo bung samung tangnangmo akhe phrungnangmo ni kautma rao no pho ang soipai ha. Bung bini brouh rao bai bung thoipaimo ni yakgu wo pho nuh yagphai ye bung kthang ongphimo no phnuhnang ye sal kurnoi thaoh ya ye se bung brao bai tongnang ye Isor ni ha ni kautma no sanang ha. Bung brao bai pal khe tong phuh wo, bung brao no Jerusalem ni knoih ye ta thanng kho di hing ye sa ou. Bung brao no sa ha, Nrao Apa smai tang ye kchaih khuinangmo bthai no naisao ye ma tongsao nai. Abo ni kau no nrao taoh ang sa ye tongmo khnakhna lei. Nrao le sipaimo sei, Johon le toi bai se baptisma le ri ou. Himba nrao no le gbang baluhthaih ya khosning se Phola Kthar bai se baptisma ri yag nai ha. Are ong mi, brao joto kthumha khe tonglai phuh wo, brao Jisu no kau swunglai ha, O Chubagraha, Israel rao ni ha tre dopheha tuisa yag nai hingmo ba tma taoh wo só de ong nai ha? Jisu brao no sakhnari ha, Apa bini murji bai thir khepaimo no le brephuh wo buktuimol wo ongphai nai hing ye nrao si ni nang ya. Himba nrao ni sahka wo Phola Kthar souhphai phuh wo le nrao phaing mai nai sei, akhe nrao se aini saohslái yo sakhi bahcha ye Jerusalem wo, Judia bai Samaria ha manang wo, akhe ha thaohsouhmo ni jora aini khe ye sakhi ma bahchanai ong nai. Jisu bo kau sapai khe, braobu bung no naisa ye tong dei tong deino bung kchuha wo tuisa yagnang thanng ha. Arphuh chumui dulha bolkhlaiphai ye bung no nuhmai ya khe ye tuinang thanng ha. Jisu no bodei khe tuisa nang yagpaimo brao nougkha bai thir khe naisapai tong phuh wo, atkasa brouh knoi ri kphoih chum ye brao ni samm wo bahcha ye saphai ha, O Galili ni brouh rao, tma ni nrao nougkha bai naisapai tong? Bo Jisu nrao ni thing ni kchuha wo tuisa nang yagnaiha le, nrao bung no taoh wo nuhruhmo dei kheno bung le uchih phaiphi nai. Khe takhu rao, taoh wo chung bo Isor ni kautma chung joto chung khnalai ha. Bo kautma le tini chung samung boi yo chung nai ye naising ha hing khe, Jisu Khristo tini bung kthoi ni bahchapai ye, kthoi no mchem ye, tini bung raja ongmo dei khe kthoi no mchem khaoh ye bung bahchapaimo ni yakgu wo bini sichu rao bai sal kurnoi thaoh ya ye tini bung bini hamyagmo brouh rao bai khe bung tongnangmo ni kautma rao sei. Akhe abo ni yakgu khe tma ong, tini yo bung kau rinangmo khe, nrao Jerusalem, Judia akhe Samaria ni knoih ye ta thanng di hing ye sa ou. Tini brao no khakchang ri nai, tini Isor ni phola gboima brao ni sahka wo phai nai hing se sakhnang ou. Tini Jisu kchuha wo kasa nang ya kho ni skang wo, tini bung bini sichu rao no kau ri khnang ou. Nrao Jerusalem ni ta thanng di, nrao no khakchang rinaima tini yo nrao ni thing yo souhphai nai hing ye sa ou. Abo le sbo phi hing khe Phola Kthar. Bodei khe se sa ou. Tini yo Isor Jisu Khristo tini bung kchuha wo thanng ya kho ni skang wo bini brouh rao bai khe bung tongnang ou. Akhe tre bung tma hing ye saphi, chung si ou, akhe nrao le si ou. Johon le tui bai se baptisma ri ou hing sa ou, himba nrao no le gbang baluh thaoh ya khosning se Phola Kthar bai se baptisma ri yag nai hing ye sa ou. Amen. Bodei khe se tini Phola Kthar bai khe gboima ni taoh khe baptisma ri ya nai. Abo le mphuh wo Jisu Khristo bung thanngpaimo ni yakgu wo chapter 2 wo tini chung nuh ou. Arphuh wo se phainai Phola Kthar abo dei daoh daoh khe Jisu tini chung joto bai tong ou, chini bkha wo tong ou, chung joto khathoinai rao. Tini bo Isor ni kautma the tini khnamo deing yo pho, tre chung asamo mai mai nai chung je deing zaga wo tong pho chung Isor no chung uaingsouhmo, bung no asamo tini yo chung kha wo kchai khe romphlai ye tini bajuphlai ye chung tongnai sei. Are mi bo khorang bai khe nrao joto khnanai rao ni sahka wo pho tini bo Isor ni kautma chung khna ye tongmo dei khe salboi salboi yo tini yo chung mai saoh nai. Nrao pho no joto uaingsouhma sainglai di, khe Isor joto no kta khe srabo ri thou, khe bo bai no khakchangmo sa ye chini somoi no chung ro wo no chung mthaoh nai ha. Khakchang ha.